أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita kembali pada siang hari ini dalam kesempatan kali ini dalam tahun yang baru 2022. Mudah-mudahan di tahun ini Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita keselamatan, kesehatan dan keafiatan, dan mudah-mudahan kita berataan dihindarkannya dari segala bala musibahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita berataan senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan nikmat dan keberkahan pada hidup kita, berkah umur kita, berkah waktu kita, berkah rezeki kita, dan mudah-mudahan kita berataan selamat di dunia dan terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Sifat yang ke-12 yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala kita kenal, ada namanya basarun, yang artinya melihat, maka mustahil buta. Dalilnya firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahu basirum bima ta'malun, yang artinya bermula Allah Subhanahu wa Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia tiada membuat maksiat, sebab Tuhannya amat melihat akan segala perbuatannya adanya. Jadi alhamdulillah kita kembali mengenal dan mempelajari dari antara sifatnya Allah yang wajib kita kenal. Di antara sifat yang 20, yang ke-12 namanya basar, yang mana pula basar ini adalah sifatnya Allah, termasuk di bahagian yang inkisaf semalam. Inkisaf semalam apa artinya? Artinya senantiasa lawan makhluknya, kada pernah putus, kada pernah baampihan, senantiasa. Inggih napa semalam 3 sifat. Yang pertama sifat ilmu, yang kedua sifat sama, yang ketiga sifat basar. Tuhan bersifat ilmu mengetahui, Tuhan bersifat sama mendengar, Tuhan berisi sifat ngarannya basar melihat. Nah, nang 3 sifat ini kada pernah baampihan lawan makhluknya. Misalnya kita manusia, Tuhan senantiasa mengetahui lawan kita, senantiasa mendengari lawan kita, senantiasa melihat lawan kita, kada baampihan. Kalau bang misalnya salang malihati kasubalah dulu di sini ampih melihat kada. Kalau bang bercandak dulu lapah Tuhan melihat kada. Senantiasa kita harus paham di sana. Nah, ini karena hikmahnya banyak kayaknya. Ketika kita kenal dan meyakini di hati Tuhan bersifat melihat,
mendengar, mengetahui senantiasa, insyaallah terjaga daripada maksiat. Macam itu. Mudahan bertambah keyakinan kita. Nah, nggih. Nah, ngarannya basar. Nah, ini artinya melihat. Nah, mustahil buta. Ini sama lawan sifat samanya di mana Tuhan itu basarnya Tuhan, melihatnya Tuhan bi ghairi alatin, dengan ketiadaan memakai alat. Kada ada memakai alat Tuhan melihat. Kalau pakai biji mata kada. Nggih. Kalau kamu perlu cahaya hanya kau melihat. Kan kita ini mata Anda cuma cahaya kada ada, gelap juga kan melihat juga. Nah, yang iyanya cahaya juga iyanya. Nah, inggih perlu macam itukah kada. Jadi Tuhan itu melihat, mendengar bi ghairi alatin, dengan ketiadaan alat. Nah, ya itulah. Nah, inggih. Dan Tuhan ulang melihat Tuhan itu kada nang berupa. Kalau bangun kita ini kan namun ada rupa hanya kau dilihat. Mun kada ada rupanya kada kau melihat. Nah, itu sifatnya Allah. Jadi bi ghairi alatin. Nah, inggih dan ketiadaan alat. Nah, inggih dan ketiadaan rupa. Nah, macam itu. Nah, dilihat oleh Allah. Nah, inggih jadi Allah Ta'ala itu maha melihat, maka mustahil buta. Nah, cuma melihatnya Allah jelas beda lawan kita, memang beda. Nah, inggih karena basar ini itu melihat. Dalam bahasa Arab beda-beda. Melihat itu dalam bahasa Arab namanya nazrah, melihat juga. Ra'yun, melihat juga. Inggih basirun, melihat juga. Basar nih. Nah, kenapa jadi maknanya sama, cuma bahasanya, kata-katanya beda, karena memang artian makna hakikatnya beda. Cemita. Nah, inggih ada ngarannya nazarun, melihat juga ngarannya, cuma itu melihat dengan memikirkan. Melihat dengan memikirkan. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Inggih apakah engkau kada melihat, memandang kepada unta yang Allah Ta'ala jadikan? Han memandang juga, cuma itu memandang, melihat, nang memikirkan. Nazarun ngarannya. Adapun basarun bang. Nah, kalau basar itu napa di kitab itu napa? Al-basirah quwwatun lil qalbi al-munawwiru binuril qudsi. Nangaran basirah itu napa? Nangaran basar penglihatan, nangarannya basar itu adalah sesuatu kekuatan di dalam hati yang menerangi dengan cahayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu. Yara biha haqa'iqal asya, yang melihat dengannya basirah tadi akan hakikat segala sesuatu. Wa bawatinaha, dan segala yang tersimpan di dalam sesuatu itu. Atau bahasa kitanya melihat dengan mata hati. Nah, macam itu. Nang kada melihat lawan biji mata kada, cuma melihatnya dengan mata hati, itu ngarannya basirah itu ngarannya. Nah, ini nang banyak, cuma nang lawan mata hati ini nang dilihat nang sabujurannya bujur. Amun lawan mata biji ini kadang-kadang nang dilihat lain lawan sabujurannya. Kadang-kadang palihat kuti ikam jar. Sekali ikam di rumah aja lah kan berarti lain. Kan tuh mata tuh bisa salah, karena mata ini nang ini bisa salah, cuma ampun nang dalam hati nang diberikan Allah basirah kada mau salah. Kayak contoh Rasulullah jelas ya, sudah diberi Tuhan basirah, penglihatan mata hati luar biasa, tembus kata dinding lagi. La inggih kan pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inggih di ketika hendak berdakwah ke Taif. Hendak berdakwah ke Taif, la inggih itu apa? Tulak ke Taif. Sekalinya penduduk Taif tadi kada mau masuk Islam, kada mau beriman, malahan menyakiti Nabi. Nah, ditawakinya Nabi. Ya Allah, inggih tawakinya Nabi. Nah, inggih, nah sampai di situ napa? Ya nang sampai malaikat Jibril itu menawari Rasulullah, wahai Rasulullah, kita binasa akan hajakah penduduk Taif ini berataan? Kenapa garang? Karena luar biasa menyakiti pian. Napa sahutan Nabi? Lah inggih kalupang inggih binasa akan haja. Kan nabi-nabi bahari kayak itu. Inggih kan Nabi Allah Lut, ini ketika kaum Lut itu misalnya sudah luar biasa mengganggu nabinya, jar Jibril binasa akan saja jar Nabi Lut.
nabar gempa bumi matian berataan. Inggih Nabiullah Nuh, inggih luar biasa mengganggu dan menyakitinya sudah. Inggih bahkan keluargaannya berataan juga umpatan juga menyakiti Nabiullah Nuh. Kayak apa Jibril binasa akan labar napa? Tinggalaman berataan. Termasuk anak Kan'an ya lah binasa juga ke Nabi Bahari kita. Nah inggih luar biasa sabarnya luar biasa sudah, cuma dasar luar biasa juga sih anunya gangguannya. Nah inggih binasa Nabi kita bang napa? Jangan dibinasakan. Padahal jakanya hendak Nabi tah. Inggih jakanya hendak tah. Ayalah inggih nang kaya misalnya nang jurid-jurid Rasulullah, orang-orang salih, para aulia Allah tah. Jakanya tuh mengangkat tangannya, ya Allah ketika diganggu orang nih, dipitnah orang ya Allah binasakan binasa berataan. Cuma itu pengakhlaknya Nabi dan umatnya dan para juriannya kadang mau macam itu. Jakanya tuh kan banyak jurid Rasulullah diganggu, disakiti, difitnah. Cuma kan apa jadi bala musibah baarit binanya baarit tamarnya kadang mati berataan lah. Napa? Karena mereka menuruti datunya. Siapa? Rasulullah. Rasulullah kadang mau macam itu. Napa aja Rasulullah jangan Jibril, jangan dibinasakan. Inggih karena mereka itu kada tahu lawan aku. Saja. Nah jawabannya karena mereka mengganggu aku, menyakiti lawan aku karena mereka belum tahu lawan aku. Nah karena Tuhan memberikan tahu, diberikan Tuhan taufik hidayah, jangan dibinasakan, jangan. Nah itu akhlak Rasulullah. Nah ya leh inggih padahal inggih sedikit saja ya leh inggih mengganggu Rasulullah itu lambar jakanya tah leh inggih kai tujuan wali-walinya kai tujuan para juriannya jakanya tuh inggih Tuhan jakanya para mereka itu ketika diganggu mengangkat tangan minta lawan Allah inggih kebinasaan dikabulkan Allah, cuma mereka kada. Nah ya malahan ya Allah ampunilah dosa-dosa orang nama fitnah ulun, ampunilah dosa-dosa orang nama nyembati ulun, kan kayak itu akhlak guru-guru kita tah. Lah kalau ada nama nyembati, mafitnah, mengganggu, ya Allah ampuni dosanya. Kan luar biasa lah. Lah itu luar biasa. Memang macam itu disuruh. Ya lah ingin kita ini jangan kalau nyakawa mau disakiti orang itu jangan membalas. Kenapa jadi jangan membalas? Karena ketika kita membalas itu kadang-kadang lebih mangsul lebih pada orang. Yalah itu kebiasaan sudah. Makanya bagus jangan membalas, walaupun hukumnya membalas itu boleh lah, boleh benar. Orang menjalim lawan kita, misalnya mencatuk kita catuk juga boleh. Orang menyambati lawan kita, kita sambati boleh. Karena ngarannya apa? Membalas, cuma takarannya, kadarnya harus sama. Ini nangalih. Orang sekali mengibit kita dua tangan mengibit membalas. Yalah orang sekali menyembati inggih jar orang misalnya bahasa si anu tuh jar inggih bapak nawan jar menyembati nih baya sarong bu inya tupang jar bapak nawan mana pincang mana sarabanya dipadahi labihan berarti. Nah siapa nang tahutang saurang nang tahutang jadinya saurang nang banyak dosanya. Jadi nang nyata nang paling bagus jangan dibalas sudah. Nah macam itu oleh malahan didoakan. Nah malahan didoakan. Memang begitulah ahlaknya para wali, ahlaknya para juridnya Rasul, ahlaknya daripada Rasulullah. Kenapa jadi macam itu? Karena Rasulullah tahu melihat dengan mata. Kalau melihat lawan mata ini mana kunni inggih menawaki lawan Rasulullah, menyambati lawan Rasulullah dengan sebagainya itu melihat lawan mata. Cuman Rasulullah melihat lawan hati. Kenapa dilihat oleh Rasulullah penduduk Taif ini kayaknya pacangan beriman berataan bujur juga bujur juga jadi baharinya nang kada beriman wah ini inggih ujar nang pembawa umrah tah inggih 100% sudah orangnya beriman berataan di Taif. Nah di Taif itu lain di Jeddah tuh banyak lagi nang ada Islam, ada Cina dan sebagainya. Ya Allah inggih banyak aja. Ya yang di luar tanah haram lah. Nah itu banyak nang ada Islam lagi. Amun di Taif itu tanah haram itu Islam berataan. Nah cerita Rasulullah kadang melihat lawan mata inggih cuma melihatnya lawan hati itu contoh ya ini contoh Rasulullah nah inggih Rasulullah pernah juga apa inggih lawan orang kafir lah kan kita orang kafir ini bagus saja bertetangga kita kadang mengganggu ya lah ingin misalnya kita bajiran bertetangga bakawan bapatuhan dan sebagainya bagus saja lawan orang kafir nih cuma kita jangan tuh umpatan adatnya itu aja kalau lawan inya bagus inggih kita bagus lawan inya tutur kata jangan menyembati inya jangan menghina inya darahnya jangan diganggu hartanya jangan diganggu itu memang macam itu disuruh Rasulullah macam itu
Cuma nang di tegah Rasulullah tuh mau pati adatnya itu aja. Ya leh, inggih Rasul teh indah bener sama lawan orang kafir. Rasulullah hari Asyura 10 Muharram Asyura nih, iya sekalinya orang Yahudi, orang kafir puasa juga. Ya Rasulullah kenapa jadi puasa? Kamu orang Yahudi di Madinah nih, kenapa jadi kamu puasa? Kami jangan mengenang Nabiullah Musa selamat dari kejaran Fir'aun, lalu kami syukur sanang hati puasaan kami hari Asyura. Ujar Nabi kita kada pulih sama orang kafir. Ini kita ada boleh sama orang kafir adat dan sebagainya. Kenapa? Kita puasa juga tasu'a ngarannya 9 Muharram. Nah, 2 hukum Islam inggih di antaranya apa? Sembahyang sunat itu bagus, cuma jangan sembahyang sunat imbah subuh lawan imbah asar. Nah inggih nang kada bawa waktu nih, lah nang kada bawa waktu inggih nang sunat mutlak tasbih dan sebagainya. Jangan imbah subuh, jangan imbah asar. Kenapa garang? Karena imbah subuh itu sembahyangnya orang-orang penyembah matahari. Nah imbah asar kayak itu juga. Jadi sembahyangnya penyembah matahari, imbah timbul matahari sembahyangan ninya, imbah tinggalan matahari sembahyangan pulangnya. Jar Nabi jangan sarupa lawan orang kafir, kada boleh. Makanya haram sembahyang imbah subuh, haram sembahyang imbah asar, sembahyang sunat. Nah kan kayak itu Nabi itu kalau misalnya adat dan kelakuan dan sebagainya kada mau menyamai. Cuma kalau menghormati bagus, Nabi hormat luar biasa. Kada pernah mengganggu. Kalau menyembatikah Nabi orang kafir kada. Inggih mahinakah kada, menyakitikah kada. Yang sampai-sampai kisahnya apa? Rasulullah inggih beisian patuhan orang kafir. Inggih yang senantiasa orang kafir itu adalah di pasar. Napa gawiannya meminta-minta. Karena orangnya buta. Nah buta orangnya kan apa bawa usaha minta-minta, ini wajar aja lah. Nah inggih cuma orangnya kafir. Nah inggih itu gawian Nabi tiap hari karena diberi Nabi makanan tiap hari. Inggih tiap hari diberi Nabi makanan disuapi oleh Nabi. Cuma orangnya buta, kada tahu siapa namanya nyuapi. Macam itu bang gawian Nabi sudah tiap hari. Sekalinya kada berapa lama Nabi kita wafat, meninggal. Nabi meninggal. Inggih kada lalu apa digantiakan gawiannya lawan Abu Bakar. Abu Bakar pulang khalifah. Nah Abu Bakar pulang menggawi memberi makani orang nang buta nang kafir tadi. Inggih seperti biasa diberi makani oleh Abu Bakar. Cuma Abu Bakar tamandam ketika memarakin nang lalakian nang Tuhan nang buta tadi tamandam. Inggih napa garang sakalinya dimuntung lalakian nang buta tadi adalah keluar perkataan menghina Nabi. Inggih menyembati Nabi, menyumpahi Nabi kita Muhammad sekalinya. Lalu apa? Tangiang di hati. Macam inilah orang nang senantiasa Rasulullah perbaiki, Rasulullah beri makan tiap hari, Rasulullah suapi tiap hari. Macam inikah luar biasa Rasulullah, luar biasa. Nah lucunya kada melihat Pak, inggih kada melihat buta Pak. Kalau panggil Rasulullah disambati setiap hari tak. Inggih tiap kali berpandir hingga menghina Rasulullah, tiap kali tak ucap pandirnya hingga menyambati Rasulullah. Itulah di antara perkataannya nang buta tadi. Cuma karena jaga bahasa kitanya amanah sudah beri makannya, beri makani. Sekalinya nang buta ini tahu. Inggih yang biasa memberi makani aku mana orangnya. Ini lain ini lain pasti lain sudah. Ya lah inggih caranya lain. Jar Abu Bakar kan apa jadi tahu karena nang biasa memberi makani aku itu orangnya luar biasa lemah lembutnya memberi makani. Masya Allah. Lah luar biasa memberi makan yang lemah lembutnya. Mana orangnya? Ini kan seperti biasa, mana orangnya? Jar Abu Bakar, wahai seorang laki-laki yang buta, tahukah engkau siapa yang biasa memberi makan engkau tiap hari, tiap waktu memberi makan berbuat baik kepada engkau? Siapa? Tahukah engkau? Ada tahu. Karena buta. Ujar Abu Bakar, dia adalah orang yang senantiasa engkau hina. Ialah orang yang senantiasa engkau sakiti. Nah, dengan kata-katamu, dialah Muhammad Rasulullah. Oh, langsung. Yalah inggih. Nah orang yang buta tadi apa? Beriman. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah macam itu. Kenapa jadi Rasulullah berbuat baik? Padahal kalau di mata ini menyembete. Cuma kalau di hati Rasulullah melihat dengan mata hati, oh ini pacangan beriman, diperbaiki aja. Nah itulah ngarannya mata hati. Nah itu beda kali beda. Nah itu ngarannya basirah ngarannya.
Nah itu basirah. Nah banyak kayak contoh yang kayak misalnya Nabiullah Khidir alaihissalam. Nabiullah Khidir alaihissalam ketika berjalan dengan Nabiullah Musa alaihissalam. Nabiullah Musa ini hendak mencari paguruan. Inggi ditunjuk Allah, inggi hendak berisian paguruan Nabiullah Khidir alaihissalam. Ujar Nabiullah Khidir, ikam pada sanggup. Sebenarnya Nabi Musa ini aja insyaallah sanggup aja. Inggi insyaallah sanggup aja. Ujar Nabiullah Musa nih. Lalu mau empati Nabi Khidir lah. Inggi. Jadi yang pertama-tama kisahnya itu di ketika berjalan, inggi sampai satu kampung. Inggih kalaparan seorang neh, kehausan seorang neh kan di kampung tadi berjalan orang kampung kada nama hiraninya, orang kampung kada nata tahunya. Inggih salinya banyak ada lawas betamuan rumah nang para rabah sudah rumah nih tihangnya tinggal sabuting lagi rabah napa dibagusi oleh Nabiullah Khidir, dibagusi supaya jangan rabah, ditungkati pulang supaya jangan rabah. Inggih Nabi Musa menggarunom. Ya Nabi Musa apa Nabi Khidir membaiki rumah orang ini, orang sekampungan kada nang baiknya orang seorang. Ingin jak lihat takkan jar Nabi Khidir kalau ikam mah iktirat kalau ikam kada sanggup lawan aku. Nah macam itu. Ingin kada minta maaf oleh Nabiullah Khidir, minta maaf oleh kada jadi menggarunom. Nah terus pulang. Ingin bakapal pulang. Ingin nah baik kam nang kapal ni baik orangnya. Orang nang isi kapal ini bagus orangnya. Inggih pamurah luar biasa aja pian. Nabiullah Nabi Khidir dan Nabiullah Musa pian umpat kapal ulun, pian kada usah bayar, gratis saja. Baiklah luar biasa baik. Sekalinya di tengah perjalanan inggih Nabiullah Khidir ini membungkas sawan kapalnya rusak dihurang. Tawingnya dibungkasi, ingin pengarahnya lantainya dibungkasi. Orang pun kapal ini kan ada apa-apa, karena orang tahu ini kan orang alim nih, orang nabi ini rasul kan ada apa-apa. Ingin cuma Nabi Musa menggarunum pulang. Napa Nabi Khidir? Ingin pian rusak kapalnya, padahal kapal orang sing bagusan, orangnya bagus lawan kita, pamurah luar biasa. Kenapa pian jahat lawaninya? Dan Nabi Khidir kada tahan kalau ikam pulang, salah pulang, ikada minta maaf ulun, terus pulang berjalan. Inggih sampai turun di kapal banyak di pantai lain pantai tahun baru lain inggih banyak di pantai lah inggih orang kakanakan bermainan inggih soalnya Nabi Khidir bayar turun inggih langsung aja mendapati seseorang kakanakan tadi bayar sampai dipukahnya gulunya mati. Inggih Nabi Musa aku kada tahan lagi nah. Inggih aku kada tahan pasti betakun pokoknya dulu. Inggih kan apa pian macam ini kalakuan lah. Inggih han jan Nabiullah Khidir kamu kada sanggup lawan aku. Inggih kan kada sanggup mempati pian cuma padahakan dulu. Inggih napa alasannya pian manggawi macam ini wahai Nabiullah Khidir dan Nabi Musa. Inggih jan Nabiullah Khidir inggih yang pertama aku bangunakan, aku bagusakan rumah orang. Kenapa garang? Karena di bawah rumah itu ada simpanan daripada datuk kuitannya nampun rumah. Amunnya rubuh kayaknya kada dahunya ada simpanan di bawah rumah itu. Nah, amunnya rubuh, berarti kada kada didiami orang lagi, kada didiami. Sudah ya hilang-hilangnya. Amun bagus kan didiami orang pulang kayaknya. Nah, orangnya fakir miskin juga nih. Nah, lalu apa? Ada harta di bawah rumahnya. Bujur di pian Nabi Khidir. Nah kapal timbang kalau nya kapal aja Nabiullah Khidir kita di tengah perjalanan tadi kita itu pecangan betamuan perampok. Yang mana perampok tadi ketika inya ada kapal yang bagus-bagus pasti dirampoknya. Mun kada hakun dimatinya. Melihat kapal kita nang beluang-luang kada kapinginnya merampok. Kada kapingin merampoknya. Dilihatnya entar rompong beluang jadinya ini bubuhan miskin. Nah, jadi dalam ini pada suki-suki orangnya. Inggih kada jadi merampok, bujur di pian Nabi Khidir. Kakanakan tadi pang apa salahnya? Inggih kakanakan tadi jan Nabi Khidir, inggih itu adalah anak seseorang nang muslim. Kuitannya muslim, abah bapaknya, mama bapaknya muslim. Anaknya kayaknya menjadi orang kafir. Dengan kafir anaknya karena dibawainya kuitannya kafiran berataan baik kubunuh dah bini aja. Nah macam itu lah berarti bujur di Nabiullah Khidir cuma melihatnya lawan mata hati kelain mata kepala ini yang salah taros.
Nah itu contoh tuh. Jadi beda kita lah kalau ngaranya basar itu melihatnya itu, basirah itu melihat dengan mata hati nang sabujurannya. Amun mata nang kita ini belum bujur lagi. Tinggi pinanya bagus bang, cuma katanto bagus kadang-kadang ada bagus dilihat ya, misalnya orang mencari bini ya lah inggi pinanya bagus bang, biarlah inggi dilihat toh, inggi alak bagus, salah inggi pina bagus saja bang, ini perkataan lemah lembut, biar dijadikan bini orang bawa mai haji, nah salah panihat berarti. Mata bujur bang, ada apa yang ala inggi, ala ini lain mata hati. Nah inggi makanya bagus saja, inggi batakuan lawan orang yang diberi Tuhan basirah nih kayak apa, pinanya bagus lah. Kan ada orang diberi Tuhan basirah, ya lah inggi nang diberi Tuhan bahasa kitanya penglihatan, nang lain lawan mata bujur batakuan. Kadang-kadang bagus tuh, ya bagus saja. Nah ya lah inggi, nah ngarannya kembali itulah ngarannya basar, kan melihat lawan apa, mata inikah lain, nang ngaran basar itu basirah itu melihat nang sabujurannya. Nah itu sabujurannya. Nah inggih. Nah jadi kita lawan mata ini ya kurang lebih melihat orang nang pina kada bagus inggih, makanya sangka baik karena mata ini bisa salah. Lah inggih pina kayak orang gila lah dilihat, jangan dihina, jangan disambati, bisa nyewali bisa. Ya lah inggih banyak wali itu nang mastur. Lah inggih masyhur nih, jakanya masyhur nih inggih misalnya 1000 nang mastur tuh 2000. Banyak mastur pada masyhur, banyak nang kada katahuan pada nang katahuan, makanya kita sangka baik terus tak. Inggih sangka baik terus tuh, jangan sangka jahat, jangan lah. Pernah ada di antara aulia Allah nih inggih minta lawan Tuhan, ya Allah buka akan pangulun nah inggih kawa tahu siapa nang wali pian 40 ikung aja nah hari ini. Inggih siapa nang wali pian inggih buka akan lawan ulun supaya ulun tahu kado sebanyak 40 aja. Buka akan ya Allah. Inggih di rumah duduk, inggih jangan tadi mau ke rumah kayaknya rasanya ada lalu. Nah inggih kisahnya kayak itu bang, tahu gua kisah cuma kisahnya kayak itu kayaknya ada lalu bahasa kitanya inggih nang paminta-minta inggih napa katanya, ana wahid min arba'in, aku satu dari 40 wali berarti. Oh, ada lalu pulang kayaknya ada pulang nang bahasa kita nang bajual sayur dan sebagainya, mengaku ana wahid min arba'in, aku satu dari 40 juga. Banyaknya sanya wali itu kada sareng nang surban kada nang bilang tasbih taros nang mastur nang banyak. Nah jadi hati-hati kita lah, makanya guru-guru kita tuh sangka baik terus lah, jangan ditinggal sangka baik, jangan sangka jahat, jangan sangka baik. Kenapa gerang? Karena banyak benar orang nang mulia, orang nang dimuliakan Allah itu nang tersembunyi, makanya sangka baik itu kita lah. Menyawali itu inggih nang la ya'riful wali illal wali. Nah inggih nang ngaran wali itu nang tahu siapa nang wali juga, kita nang kada tahu nih bang sangka baik ngarannya. Nah lah nang alih itulah kalau wali itu ada orang wali inya tahu dan orang tahu nyaman, sidin tahu dan orang lain tahu nyaman aja itu. Ada juga orang wali sidin kada tahu cuma orang nang tahu. Aku di sini lain wali, aku biasa aja cuma orang nang tahu bakar amat luar biasa. Ada juga orang kada tahu sidin nang tahu ya nang sembunyi itu. Mastur ngarannya. Nah, inggih dikatahui orang pakaian biasa aja dilihat oleh orang, padahal wali sidin tahu orang kada tahu. Nah nang ngalih itu sidin kada tahu orang kada tahu. Nah itu ngalih sedikit. Kenapa kan kalau sidin kada tahu wali itu sidin kadang-kadang kelakuan kayak kada bagus, lalu orang bisa kada bagus juga menyangka. Kenapa? Karena sidin kada tahu. Nah kayak nang buan orang-orang pun maaf nang kayak orang gila-gila tuh lah, karena sidin pun kada tahu wali, orang pun kada tahu. Itu hati-hati tak. Nah lah itu hati-hati tak. Lah yang jakanya sidin tahu, sidin menjaga. Nah menjaga juga supaya orang jangan maitirat dan sebagainya dijaga oleh cuma nang ngalih itu sidin kada tahu, orang lain kada tahu, makanya banyak-banyak sangka baik lah. Nah karena kita jangan cuma mengandalkan nang mata ini, jangan. Nah karena kita ini bisa tadustai, bisa kada bujur kalau lawan nang mata, karena nang bujur itu lawan basirah. Nah itu lawan mata hati, itu nang pemberian Allah. Nah inggih.
Nah jadi kembali ada namanya basar atau melihat tadi, cuma jelas beda dengan kita makhluknya atau manusia. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala, wallahu basirum bima ta'malun. Artinya bermula Allah Subhanahu wa taala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu. Nah, jadi apa aja yang kita perbuat dilihat oleh Allah. Ya, ajar kita tadi apa? Inkisaf tadi, artinya senantiasa apa yang kita gawi dilihat oleh Allah. Kalau sudah ada keyakinan di hati kita Tuhan tuh melihat, dan apapun yang kita kerjakan dilihat oleh Allah, bapang apa amalannya, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia tiada membuat maksiat, sebab Tuhannya amat melihat akan segala perbuatannya adanya. Nah macam itu Bang. Nah jadi kalau sudah kita kan tahu, nah ini tahu sudah ilmu. Nah cuma ditambah mudahan yakin di hati. Nah itu. Jadi kita kalau bermuda apa, kalau kita minta ilmu aja, tahu aja, inggi itu ditambah dengan yakin. Karena banyak orang mengetahui cuma kada yakin. Contohnya napa? Takutnya aja Tuhan tuh melihat. Cuma wanita menggawe maksiat itu Bang, sudah kekurangan keyakinan. Kita tahulah ada hari kiamat, tahu ada alam barzah, tahu ada surga dan neraka, tahu kenapa menggawe maksiat, itulah ngarannya keyakinan. Nah ini tahu takuni aja orang nama maksiat, takuni aja Tuhan itu adalah ada, surga neraka adalah ada, takuni aja kehendaklah ke surga hendak benar, cuma keyakinannya dipertanyakan. Nah macam itu, mudahan keyakinan kita ditambah oleh Allah lah. Nah ini keyakinan itu di mana-mana bahinya, ya di tempat-tempat majelis kebaikan di situ. Ini di situ. Kalau Bang misalnya kita inta transfer nukar di mana kan ada. Ini keyakinan itu ada di tempat-tempat kebaikan, di situlah jar bahasa kita mancis keyakinan kita. Karena iman itu, keyakinan itu jadi Imam Ghazali, imma yazidu wa yanqus. Iman itu bisa bertambah, bisa berkurang, bisa. Kalau misalnya kita sudah Islam, sudah tahu Allah Ta'ala ada, Tuhan melihat, damai ya sudahlah, belum. Karena keyakinan di hati kita bisa bertambah, bisa berkurang. Lah, apalagi banyak berkurang, ya nang asa wani menggawe maksiat tuh berkurang terus keyakinan. Padahal pengetahuan ada, bandak ada udah pengetahuan. Cuma keyakinan nang berkurang, wani menggawe maksiat. Inggih wani memperbuat dosa, wani kenapa garang? Karena keyakinannya, keimanannya nang berkurang. Nah, menambahinya di mana? Tempat-tempat kebaikan. Macam itu. Mun di rumah aja bagana bertambah lah kan. Lah, ada. Jadi harus kita mencari di mana tempat-tempat kebaikan. Nah, inggih. Nah, lalu ketika kita sudah mengetahui ilmu ngarannya Tuhan itu melihat, inggih Tuhan itu basar, inggih lalu apa kita yakini Tuhan itu melihat, lalu kita yakini di hati, kuat yakin kita kada wani itu pang manggawi maksiat, kada wani. Inggih kada wani nang misalnya atau keyakinan kita misalnya nang kayak kita baisian kuitan, ujar kuitan, inggih kena jangan manggawi ini takutan benar kalau ketahuan kuitan. Amun ada kuitan melihat kada wani pang manggawi. Han itu contoh atau contoh. Lah itu contoh. Lah inggih. Nah amun keyakinan kita kawa macam itu mudah-mudahan. Lah inggih kawa macam itu nang kayana ada Tuhan terus nama lihatina. Ada terus Tuhan nang maiti insyaallah napa kada wani. Nah, cuma kadang-kadang keyakinan kita dipertanyakan tadi. Lah, nya keyakinan ini kan perkara nang gaib, perkara nang di dalam hati, berarti menambahinya kadang kayak makan. Amun kayak makan amba ditambah digancangi makan kanyang parot, itu ngarannya nang nampak. Amun nang dalam hati emang kawa kayak itu kada bapak ngaya pak ya minta lawan Allah jadinya. Nah macam itu. Lah itu jalannya. Kada kawa kita kayak macam anak mengganali awak kada kawa. Lah ini kada kawa macam itu. Nah bapak ngaya pak minta lawan Allah, di mana Tuhan memberi. Ya tadi kembali majelis kebaikan. Lah jadi untung lah, untung. Inggih makanya tadi kita ini kadang-kadang was-was hendak umpat majelis kebaikan nih, was-wasnya banyak benar. Padahal jangannya kawatulak nyamannya sekalinya maraminya untungnya amun sudah tertulak kah. Inggih kan kita bahari ulun. Nah inggih nyata juga ketika kita ini belum tulak, belum kawat umpat asa kayak apalah. Inggih asa banyak bang was-wasnya. Macam-macam marganya, marga jauh lah. Marga waktunya lah. Inggih
Ingin dan marga kawan lah kada tulak misalnya kan macam-macam baya kita kawa tulak nyamannya sekalinya kan berarti sudah tak kawa kita nih hadir situlah karena Tuhan menambahi imannya menambahi keyakinannya aman di rumah aja tulak ada tulak dirinya ada tulak kayak itu nah ya yang bisa macam itu. Nah jadi kita untung ini Tuhan menambahi keyakinan kan nyaman di sini artinya barang di tempat kebaikan ini barang nak kita ingat lawan Allah mudahan betarusan mudahan. Nah ini pemancingnya aja ya oleh nah ini mudahan kau mengamalkan nah ini napa amalannya jasidin nah ini kada wani-wani kita menggawi maksiat baik maksiat jahir baik maksiat batin kada baik nang kita napa maksiat gawean dosa nang di awak kita atau nang di dalam hati kada wani benar kita membuat maksiat. Kenapa tadi? Karena Tuhan Maha melihat. Mudahan kau mengamalkan barataan. Amin. Nah, kemudian sifat yang ke-13 namanya kalam. Nah, berkata kata Allah alam mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya mudah-mudahan dengan berkah kita hadir majelis kebaikan ini Allah Taala tambah kebaikan pada umur kita, pada waktu kita mudah-mudahan iman yang diberikan Allah kepada kita senantiasa ditambah-tambah oleh beliau, iman kita bertambah, Islam kita bertambah dan mudah-mudahan kita hidup beriman dan mati membawa iman husnul khatimah amin Allahumma amin.